Bedo i tiktok. Itye ready me ka wek imi twero me cito me timo jami ma kibiwaco ni cawa-ni? Wai ni itye ready me tyeko ngo me caa-ni opic waco tyek wek igonywa wacito. Ma kanyi atiko ci dong acito atiko ki wa caa ma cukul ni. Ye ma ka eni ci wabimiyo kare wucito iwek gikunu in ngeyo en maber. Ah, nyiro acakina me nene be. Eo ringo, just ringo mere i yo. Ka acakine ci dong ci dong. Ringo i yo, eo pe ni an an akube kede gin Kwede mo. ki i yo ni romo romo ngweco dong en dong. An Ah, ah, Aye ringo ringo. pien oculo cene me dyang ya, gin na weko gin na weko en ti bedo cok kede ni eh. En oculo cene me dyang, eo en myero ngo? An agoyo Ibed ki watingo police eh, kunu. myero ibed ki LC kacel wek ngo? Gicito i kom nyeri caa ni. Kede En kun otyeko Karo bedo gitingo kany. gudo. Ingeyo IB we. Eh? IB ngeyo. Wek loko mukene o. Loko mukene otuc. Nyota. Ladit wigi eno. En laloyo gi nyakore ma loyo gin meno. Tuko ka kor, tuko me koko. Aya. How are you? I'm fine. How are you? Now I'm back. Amito pwoyo omera oloya Benson Mutuna Wano, won kom me i Oroko. Amito apwoyi omera pi yelle ma wutye ka yelle ki awobe bulu. me nene ni balalo oa weko lobo pa Acholi dong lutwa oloya Benson Mutuna Wano en kono tye ki ngolo ki pire tek ka dano ma tye ki goro kuman en kati bene ka cung ki kaka Acholi pi te kare matek ma kit man ma wan watye ka waco balalo oa wek lobo ma megwa wan bene omyero wacung kwede pingo wek awaco kuman? Ngeyo dano ma pe ki kero me a me wot ki tyene, yo tye mapol adada ci lweny eni pe tye lweny pa mutunu wa mukene, pe tye lweny pa beto cwer kene, pe tye lweny pa tunu mal kene, pe tye lweny pa luwar mo kene, pe tye lweny pa Jennifer kene, eni lweny pa kaka Acholi, eni pe tye lweny pa Acila nyo pe tye lweny pa Kajig nyo pe tye lweny pa cipika me Lamur. Keken, pe tye lweny pa Altur keken, eni lweny pa kaka Acholi dok ngat ma bino biwaco ne nino mo ni Balalo omyero omedde ki bedo i lobo Acholi wabilwenyo i kome wabituro teke ma nongo en obino kwede ni waneno ni ocito gin kede Balalo ki lakaracel lok mapol wan wabimedde ki kati kwede ento iya yom i progress ma kobedo cani tye ka timme adada jami ma opoko gitye ka timme i lobo pa Acholi kobedo cani pe tye mabeco labolle lanino ca mutoka pa balo ogoyo latin pot alira nen ka kobedo cani gitye ka kwalo dyangi ki i palabek gibino gikelo dyangi ki i lobo Acholi gipito gikwanyo gicito gicato kun bene kitye ka waco two tye. Dong legana tye ni nino ma kiwaco ni two-ni ka dong okato-ni, two moni ma kiwaco tye-ni ki adada myero kikwany dyangi pa balelo gupoko gua guwek lobo pa Acholi. Meno aye lok ma atamo ni alok kitwu, balelo must go, balelo must leave our land. An apwoyo matek. Ya, amito pwoyo twatwal lwak ma gitye i forum ni eni amito wacowu ni wan acholi ka pe wayabo wangwa ci dyangi ma megwa kikwalo otum dok dyangi ma megwa cabic ki cabic ka nino me cuk ader-ni pud tye ka bedo tye kibimedde ki kwalone kumeno. Itye ka winyo dwan Pastor Benson Oloya Mutuna wano? An atye ka ran pa won kom LC acel me Oroko Village. So gin ma amito tyerone en aye lawor ni ayero dul pa bulu ki i dyewor ceng angwen ci awacci ni ma lubbe ki koko pa kwo dyangi ma tye matek pire tek ni wanen ni kong jo ma giwoto ki dyangi dyewor-ni wamak dyangigio wek wanen kwo-ni tye ka a nining. Ada tyen-ni eni me ru tyen-ni lawor me ru tyen-ni dyangi gubedo ka wot dyewor wabedo ka makogi i kine mukene wamako kityeko lokke odiko pien gipeke ki waraga pa LC ka ma gua iye giwaco mere ka ma gua iye weng balalo keken. Ci auction kor cuk man me ader-ni tye ka kelo kwo dyangi matek adada ma ka lutelo me Gulu district ka pe guyabo wanggi nyo pa laro sub county ci wa idong i arem malit adada ka itam kong dyangi abicel apar adi tye ka lal ceng abic ki ceng abic nongo gitye ka catogi gin ma tye ka timme kunu pe ber ma bene myero onongo kiweki ka ngat acito kunu obed ki waraga pa LC1 Tye mukene ma polle gitye ka dolo labongo waraga pa LC1. Mogo bene nongo gukwalo dyangi pa lulonyogi. Mogo en polle dong dyangi pa cwele ma donyo i botgi-ni dong gicato acata, gicito i dyewor ci lawor pwoyo mere bulu ma megwa me oroko tutwalle area me atiya wagwarogi ci gubino gumako ambuc i yo. Pi lawor-ni kimako dyangi kimako dyangi mukene ma gipe ki waraga pa LC1. Ma dong bene amito cikke botwu ni ceng angwen ki ceng angwen-nu ducu, bulu gubibuto akabuta i teng yo kit ma lawor gutimo-ni. Enoni aye ngo mutimme. Amito bene awac ni tin-ni eni odiko wamako twan dyang eno ma ineno calle-ni, wanongo ki bot nyangkole mo ma kilwongo ni Robert. En waco ni iwilo ki i pala bek kal Rwot omiyo acel. Ento ripot ma waniang wanongo ni kare gin eni otimo tero karatac atera ki inen karatac ma aketo kenyo ni karatac pa LC1 eni pe kom karatac mada gitiyo ki karatac ma LC1 ocoyo i kare mukato angec karatac-ci LC1 ocoyo ci ogiko gi pinye dong coc onongo pe gin gukubo en tere pinye en dong kicako coc ki kenyo Ka ineno mot, won kom LC1 ocoyo nyinge onyango kono anga ya ka ngat stamp gi malo kenyo. Gin dong gucoyo eni calo stamp ma dok kidino lok dong gucoyo gi itere piny odugo piny kwon kenyo nongo space ma tye nono. Ma nyuto waraga eni nongo kicoyo i kare mo pi program mo macon. Ci ka ineno mot inongo ni pwoci. So odoo kicano ba. Odoo awobe ocano pien atute me juko awobe ci awobe bene ngeyo wigi ne okayo tobe okayo tobio ci dong jukogi kit i controlling awobe pe obedo yot. An LC1 ma kunu ni wagoyo cim LC1 weng ni en pe ecoyo karatac mo te lokke ni kitiyo ki karatac me dyang me nino mo LC1 ocoyo en dong kikworogi i tere piny-nyi ma onongo space mo onongo dong en tere piny-nyi en joni gucoyo dong. Ineno kit ma kwo tye ka timme i level ma lamal kwede. Ci alego lutela me sub county, an gin ma cwero cwinya mere lutela me sub county ki district. Pien kwo ni tye ka nyebbe pien district aye gin ki sub county aye gitye ka mito ni obed kumeno. Pien ka onongo ni pe kite ni ba kiket tek i kom contractor me nene ni ngat ma contract me cuk tye bote ni pe oye dyak mo labongo waraga pa LC1 odony ento eni waloko dong waolo. Me aryo, an macalo karan, kare mukene won kom delegate an ka cito ka coyo ricit. So ka acito kunu, wa joni ingeyo be pe giwaro wa LC1, giwacci ni LC1 aye anga, gikwero mukene dok mito lweny aye. Oweko dong deciding me a oko pien ni sub county onongo romo tic i gini maber adada. Ite nino pe acito ka coyone kunu. Ka ngat mo obino gang ci gamo karatac kono ka pe ci Ma bene ka dong aniang angeyo ngate kur pe acoyo karatac pien mogo nongo okwalo akwala ci kelle peko. Ka pe sub county oyabo wange pien sub county eni tye ki capacity me tero kit wa security kunu ca abic ki ca abic li eni pe gitimo ci dong eni wawac gi ango waloko dogwa bwunyo ni sub county should do something ento pe lare ci dong watimo gi ango kwo bimedde pien. Guwaco naka nen i wiwa atir guwek ka yo eni gin ginongo rac gin dong gibi ero ngolo gi i yo ka mukene gingolo kit wa i yo pa laro wek pe kimakgi. Waco atir naka nen ca mo doo tye ka gin gicwe cwiny pien lwak ongolo fain matek i wigi lwak ongolo ciling alip miya adek ma guculo bene alip miya adek macalo fain alip miya adek aye dano gupoko i kingi alip apar apar eh tene ket kunu an atye ka cikke ni ceng angwen-no ducu bwolo gubebuto i yo an aye abi leading wigi pien kwone dong pe yot wan wabitemo pi pi gin tung kany pi yo tung kany yo ka mukene ni ka bwolo ma tung pa laro giromo bene timo kit eno ni giromo bino ki buto tung agugwar kenyo wi bridge agugwar kenyo onongo ber wek kinen junction weng kong dok kinen ka kwe ma gin gidonyo iye yo moni bene tye tung i nge cel kunu ka itung i nge cel me cuk-ki gituc bene ki tung kunu ka onongo ambuc mo bene kiketo kunu onongo konyowa ento dyangi ma tye ka lal we i ader market ka eni olololololo wang iwinyo kec me kwo dyang ca abic ki ca abic-co ducu nio ma ladit mony mo tye i level me kanol oruko ger civilian obino ki mutoka opaking cen onongo dyange kitye otime calo cito ka wilo dyang Ocito onongo en kom dyang ma mege eni kitye cate wa cain ma mege tye iye. Ineno? Watye ka kato ki i jami mukene ma pe yot. Ki dong diro mo eni ma gin gitye ka timone, ca abic ki ca abic weng nongo balalo tye ka kelo dyangi i ader kenyo. Gin gikelo calo gin ma dong pe owile awila kun gitye ka tere i dwol mo eni. Gitimo calo dyang ma pe owile kun gitye ka kelone wek ocwer i lobo acwele pien lumme dok beco. Ci dyang cwer ka gibino dok gigamo. Meno in dong ineno wek gua gua i cuki dyang pe owile awila kare dong en eno. Co pire tek ni ma wilo dyang kato kwede ni myero waraga obed tye ma kelo bene waraga obed tye ento waloko dong dogwa obwunyo. Lutela me Sub County wu tye neno ma okwene kikome pa lare megwa weng ba Gulu district wu tye neno kwe ka onongo ni kong won opic me district kipao apaa calo boda pikipiki kipao onyo ka onongo ni kipao opic me tela me Palaro Sub County apaa nongo kong wek apang cabit acel ci wunen kit ma Palaro bibedo kwede nongo kong wek apang cabit acel ci wunen kit ma Gulu district obibedo kwede ento pud wuneno akwo akwo ni atelo wu naka nongo. Ento opice pe kiparo apara, te kare bene wek icung ikat be, ka ceni pe calo wan liemi, iloko ango? Babai, an apwoyo, amako mere tiyo dog tic pa Lubanga aye, ka dong anongo jamine pe larre i kit me lobo. Pien ka ineno jo Kolocai cura adek tyeng aryo waco ni waco ni waco ni myero waket cwinywa i jami me polo aye. Apwoyo. Rwot me polo omeddiwu gum.